Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus saum Facebook thiab YouTube na. Hnub no ces no no tshaj plaws no yom, no no tshaj plaws li. Twb muab peb caug los noj tag ces yuav rov qab mus ua liaj teb na, ces kho siab thiab na yom. Ces hnub no kuv yam yog tias thov niam laus nrog kuv tuaj mus pem mus ua si thiab qhia qhia fawm, tuaj noj ib taig fawm, tsis muaj nyiaj ces tsis noj nqaij, noj fawm no, noj ib taig fawm yuav rov qab mus ua teb no na, ces tsam tsis khoom tuaj ces wb los noj fawm na, los nrog wb noj fawm ua ke na. Twb yog muaj nyiaj tshaj plaws thiaj tau fawm noj. Ces los nrog wb noj fawm ua ke na, los nrog wb noj fawm ua ke. Yuav mus ncig kiab, yuav coj peb mus ncig kiab peb wb mus tsev na. Ces nej nrog wb noj fawm na, nej yog ntev ntev mam rov qab tau noj npuv qab tag yom. Qab noj npuv, noj fawm mas tsis qab li. Qab heev, ntev ntev mam tau noj ces qab heev, tus nyob ze tuaj nrog wb noj, tuaj nrog wb noj na. Hnub no ces no tshaj plaws na. Lawv kawm qhov twg? Deb luaj, rov qab pw tes thov chaw koj muab nyiaj thiab. Nyob rau tej hauv pem ntawd na, nyob rau ntawm peb lub Nyab Laj ces nag hmo rau hnub no ces yog qhov no tshaj yom. Ntawm lub 12 twb tsis tau no npaum no yom. Xyoo no ces hnub no yog hnub no tshaj ntawm peb. Hnub no ces tsis sov no plaws. Xyoo no ces hnub no no tshaj no dua ntais. Hab na tej tes taw mas mob kub lug ib tsis hnov sov li. Nws yog koj kaws kaws. Tag kis no kuv noj mov tsis qab, kuv tsis noj tshais. Kuv tsis noj tshais ne, vam vam tuaj noj fawm, nram no mas tuaj noj fawm. Tsam no tshaib plab ib nti fawm tsis tau noj. Ho tus tshaib tshaib plab mas tau ob peb nti. Tus ntshai mas ho tham kuv noj fawm ntau tes. Thaum yus xav noj noj tag no, tsis xav noj laj xav noj yom. Ob nti, ib nti no noj, ob nti no tej noj tsis tau, ib nti no yog qhov koj tshuab qab no tau. Ib nti no tshua tsau, tshaib plab yom. Tsau tsau plab mas ib nti no noj tsis tag na, tshaib plab ib nti tshua tau noj. Hab tseem tua qaib no ntag. Yog tias kom nqhis nqaij tsis muaj tsis noj ces mus tua tus qaib noj. Nej soj qab saib na, yog neeg txom txom nyem noj yeej txawv. Txom nyem thiab tsis txom nyem nej ntsia nej yeej paub na. Peb tsis txom nyem tab sis nej ntsia peb nej Yog tsis nqhis nqaij. Nag hmo lawv cov nqaij tshuav ntau tshaj yom. Rau qhov tias cov niag khov khov roj na yom, tsis muaj neeg noj. Tab lawv cov nqaij nqaij nyuj yog. Peb noj tau kab nplig lawm nqaij npua na khov roj tag tsis xav noj lawm. Yog koj muab rau kua txob qob qob qob. Rau kua txob ntxim noj qab plaws lab noj tag mas plab kub lug. Kuv noj mov ceev tshaj, peb mus kawm peb tag nrho ib pab, kuv yog tus noj tag ntej hlo. Noj fawm los yog kuv nrog lwm tus noj, yog noj kuv tus nyiaj qhov kuv noj mas kuv noj ceev tshaj. Tab sis yog tias ib yam li yus noj yus pheej ntsia ntsia lwm tus yus pheej maj mam maj mam maj mam noj no mas qeeb yog. Yus noj kiag yus ntsia yus tus kheej yus noj kiag no mas noj ceev tshaj. Thaum peb tuaj noj nram ko lawv ces noj tsis tshua ntsis, peb tsis tos neb. Tuaj noj fawm no mas nco nco Nkauj Sua, Nkauj Sua ib ntus no tsis tau nrog peb noj fawm, muaj txiv, muaj txiv ua neeg txiv txiaj. Noj tab mus lawm. Mus noj phem tab lawv mus lawm. Yog tsis tau nrog lawv noj ke. Noj fawm tag na, no no kawg nkaus ces noj fawm ces noj quaj noj quaj. Noj fawm tag lawm ces neb caum wb thiab peb mus ncig kiab na. Peb yuav mus ncig kiab mus yuav ua txhais khau rau na yom. Kuv tus me nyuam ces noj tsis muaj khau rau, nws taij taij ib txhais khau rau na. Ces neb nrog kuv thiab niam laus wb mus ncig kiab na, peb mus ncig kiab yuav khau rau, mam li mus tsev na. Ces neb nrog peb mus ncig kiab na. Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no ces niam laus Tsu wb mus pem Moos na yom, wb mus pem Moos ces tsis muaj nyiaj thiab na yom, ces tab tom mus txais tau tus niam laus na yom, tus niam laus koj qhov nyiaj na, mus txais tau lawm. Ces kuv tsis muaj nyiaj thiab yom, ces txais tau kuv tus niam laus koj qhov nyiaj na, ces kuv muab yuav tau lub tsho no rau kuv tus me ntxhais na yom. Yuav tau lub tsho no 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 tshaj plaws, hnub ntawm peb no ces no tshaj plaws li na. Ces tsis muaj nyiaj, kuv tus me ntxhais no no mus kawm ntawv nyob rau puag tim peb lub xav ces no no tshaj plaws ces kuv tsis muaj nyiaj li ces hnub no kuv pab yuav tau lub tsho no rau kuv tus me ntxhais na. Yuav lub tsho no sov kawg nkaus na. Sov los los rau kuv tus me ntxhais ces yuav xa nws mus kawm ntawv na. Kuv tus me ntxhais yuav mus kawm ntawv na, plab ho ntxhov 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 na. Koj tsis ntoo koj mom ntoo no los? Lub mom no na yom, ces kuv yuav tau lub mom no thiab yuav tau lub tsho no rau kuv tus me ntxhais na. Tsis muaj nyiaj ces tsis muaj txiv thiab na yom, ces tsis muaj nyiaj na, yuav tsis tau dab tsi li. Lam ua nws niam ib zag xwb na yom, twb yuav tsis tau ib yam khoom dab tsi rau nws li na yom, ces luag muaj txiv ces luag, kuv yuav cov muaj ntshauv na, koj muaj ntshauv koj thiaj muaj, kuv niam muaj ntshauv na. Ces kuv yuav tau lub tsho no rau kuv tus me nai no na. Ces lub sij hawm no wb niam tub yuav mus na, kuv yuav xa nws mus kawm ntawv na, ces nej caum kuv thiab xa kuv tus me ntxhais mus kawm ntawv mus rau puag tim peb lub xyoo tias seb no npaum li cas na, mus txog tim kuv mam tso peb saib tias seb no npaum li cas na yom. No tshaj plaws hnub no twb yog thwv hais yuav tsaus ntuj lawm, tiam sis mas nws mob mob taub hau no ces kuv tsis coj nws mus kawm ntawv na, ces hnub no kuv mam li xa nws mus na, xa nws mus kawm ntawv. Nai, muab koj cov tshuaj rau hauv no ntawd mus, tus nai mob taub hau nws muab noj na. Nco ntsoov nyob hmo no noj ib pob lawm ces nyob kig sawv ntxov mam noj na. Nyob kig nws noj mov tag nws mam noj na. Noj mov tag nws mam noj ib pob tshuaj thiab tus nai mas. Noj su tag mas noj tias. Noj su tag mas noj, mob mob rau pas ces tus nai muab noj na. Noj noj kom rau pas. Noj cov ib pob ib pob tag mas. Muab ib tag ntim dej los? Kuv tus me ntxhais yuav yuav dej na yom, ces los ntim ib tag dej rau nws mus nws tau noj tshuaj no na. Nws mob mob taub hau ces ntim ib tag dej rau nws no ne yom, ntim ib tag dej rau nws ces hav. Tsis muaj khob. Nqa koj lub niag khob yam ywv kab laug tse leb leb ne. Nqa lub ntawd mus ces tov me los hauv ces haus mas. Tov me, txhob tov ntau, tov me koj thiaj haus tas. Ntau mas ntu nab haus tsis tag, me me nws thiaj haus tag ne. Saib nws muaj twg lawm. Lub khob ntawd twg lawm? Khob ko để đâu rồi? Ces npaj tag lawm na, npaj tag lawm ces wb mus lawm na. Wb mus lawm na, txhob wb mus na, peb mus no no tshaj plaws na. Ces peb xav los no no tshaj plaws thiab. Tab tom xa me nyuam mus kawm ntawv na. Tsis muaj khaub ncaws saum no ces mus yuav tau lub tsho saum no rau nws ces muab nws xa mus kawm ntawv lawm na. Coj kuv thiab peb mus na. Xa kuv tus me ntxhais mus kawm ntawv na. Ces ib hnub no kuv yuav mam li mus xa tshuaj rau koj na niam laus na. Tau lawm na, wb mus na. Cov wb mus na.